man inoba kumandi kanjani xa ngaba kungumntana uculelwa ingoma ngutata. Abanye ootata bakwazi ucula. Akwenza le akwazi uyenza. Bayayila abanye ootata. Okay. Banenyweba ke olelo lohlalo because at least noko. Wow. Mhlawumbi umuntu uzofuna uqonda zinintsi project oye wabe kanti ke uyazi mhlawumbi ne-albums onazo ngakhe mhlawumbi sibalele zona ne-albums and now ulelo ukweyiphi album? Yo, i-albums zami I think ziyi-5. Ngundisamthanda, Matsanatsana, Uthando Phambili, Ameva Omqaqoba, Isabhuku Secingo. Zii-albums ezo. Siye kwi-single track, hayi zininzi ke nazo. I think must go about 6 if ngikhumbula kakuhle. Ehlathini, Thixo Ndijongile, Ndenze Ndimamatheke, Lelo Hlalo, Igquba Labantu, ezininzi. So i-EP yakho leyo okanye Zi-single track. Okay. I-EP yeza ngoSeptember. Supposed. I'm telling you. And then njengoba ezi-single tracks zona, does it mean into yoba zizoba khona kwi-EP? No, album. zizaba zingoma ezifresh kwi-EP. Akudlala. Intoni mhlawumbi ekhuthaza usiba lwakho lokubhala? Yo, yabona abanye abantu umuntu kathi ndicela ukubhalela ingoma, bhalele mna ingoma. Andikwazi uyibhalela ingoma, funeka into endiyicula ndiyifile. Ibe kanti i-experience yami, into endithe ndathi go through yona ebomini kum, okanye into ethe yenzeka ndiyibona, then yandikhuthaza into yoba mandibhale ingoma ngaloo nto. Yes. Zinantoni iingoma zakho isikakhulu othi ubhale ngazo? Because abantu abanintsi babhala ngemigowo. Shame uba ngaba bekungekho umculo abantu babhale ngemigowo ngekudala wafa i-depression. Yeyi! No, mna ixesha elininzi ndikhuthaza uthando. Iingoma zam zabhabha uthando, ukhuselwa kwabantwana. I think laa line yobu-social work iyaziveza ngokuba emculweni wam. Ndingakandithethe. So xa umamela umculo wam uyazifumana into ezininzi, uyakhuthazeka mama, uyakhuthala intona. Usebenze nabantu kule EP izayo? Kule EP izayo ndifunde into entsha yento yoba mandikhe ndizisebenzele mandikhe ndibe selfish. Ndisebenze kakhulu nabantu iminyaka edlulileyo, khange ndincedise nganto loo nto leyo. Even namhlanje abanye ndiyi-enemy kubo, kodwa bendisenza sure into yoba ndiyabagruma, ndiyabakhulisa, babe ngabantu bangabo namhlanje. So ndidicide ukuba isekle yam ndiyenze ibe ncinci. Bona abantu basecankwam ngoku nguSisa noSive mhlawumbi nobhuti. Andifuni bantu baninzi because the more uyakwenza intoni ye-studio xa isithi siya kwa-knowledge. ubani Okay. uyobukela nje sobantu uba le ngoma ize xa siyisebenza le ngoma injani. Uqhabile kanje. Xa uqhabile uye ungangena e-studio, ushiyeka ngaphandle. Bangene bona. Sabonana xa kuphunywayo. Amase akho xesha elindibhora ingathi lelo xa ndihambe ne-artist ndifike e-studio and I find it interesting that moment because bona bayayiva bese yenza into guys nandi andikho kuyo yonke le ufuna i-final product hawe ungabikho. Uthile ke nathina uba ngaba ke mhlawumbe ufuna ke uncokole noTornado ukhona ke kusasa njena ungene ke phaa ku-021 361 8962 kake phaa ku-076 551 uzibuzele ke umbuzo apha kuye sinivulele ngeli ke ixesha. So usebenza kwi-EP yakho mhlawumbi izawuba available nini? NgoSeptember definitely, andikabikho sure ngedate. NgoSeptember izawuphuma i-EP yam sometime phaa kuSeptember. Izingoma? Iingoma zayo ziyi-6. Ndisazigodlile. Ubhalele nosobantu banani. Unayingoma entsha nosethi uba like ekhoyo yakho? Hayi yena ndizambhalela because next year sizawungena estudio nomfana wam uSisa. Ninzi zikhona imfihlo. Andifuna uthetha, zikhona imfihlo. Lord was in concert celebration. Sibe sikazi sigabule zigcawu yabona. Ngaphambi asingene estudio. Uthi lana ke ndicela ubuza ke nisenonke nonongoma ndimke uTamendi lapha ke eStrand. No, we parted ways ngo-2021 asasebenzi sonke. Womasingcwabane uyabuza phaa eFront molweni scheme akazi kuthi ke nalona 021 361 8962 kake phaa ku-076 551 kulapho ke uzosifumana khona ke ngeli ke ixesha uncokole naye uTornado ngeli ke ixesha. I believe inoba kunomsitho enizawuthi nibe nayo also ngo-August. Yes, nge-9 ka-August sabe seMonti, abantu baseMonti babe ready, sabe siphasa bajonge kwi-social media, ii-details zonke zikhona. Ntoni le Banda Village?
iBata Village ibrand yam, Okay. ibrand kaTornado ndiyithiye ngotata, utata ngumabhadaza. Okay. So ke ngondathi iBata Village. So wonke umuntu olandela uTornado, wonke umuntu onokwenza noTornado useBata Village kwesasibaya. Did because uqala kwami uyiva lento I'm like okay mhlambi noba indawo eseCryfontein I-village ethile. and ingona ndiqala uyibuza zange ndibuze nabo sebona Yeah. yintoni le so umuntu mhlawumbi olandela uTornado kufuneka kubekho ntoni ukhona i-joining okanye mhlawumbi kukhona izinto ezenzekayo ukuze ube part of because I believe noba ninazo ne-branded garments Yes. enazo. Yes. No, kubakho ii-group ezi-2. Ikhona le group yemfihlo zaseBata Village. Okay. Apho kuthethwa izinto eziplanwayo, awungeni nabani ke phaa. Funeka uqinisekwe ngeloyalty yakho. Abantu abanendaba pha. Funeka uqinisekwe ngeloyalty yakho into into ethethwe phaa iphelelwa phaa iplans Ukhona zethu lona phaa? abe khona Oh, ugeneral ke osobantu aba ugeneral ke yena uyiphathela into seyigqityiwe ke ngoba guys nansi into esiyiplanayo ngolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo. It's like Some ikomiti. sort of Yes, yeah, sort of i-committee. Igcina injini yaseBata Village. Yeah. Igcina iimfihlo zapha. So le event izabe iseMonti, event yantoni? Yenziwa ibranch yase-East London yaseBata Village. So ikhona ine-branches. Ine-branches, khona i-Cape Town branch, khona i-East London branch, khona iCendane branch, njalo njalo njalo. I believe noba le nto yee-branches ezikhoyo ezilandela abantu ilapha kuMaskandi. Isikakhulu, yes. Yeah, Ilapha yeah. kuMaskandi isikakhulu and iyasebenza, andifuni uxoka. Thina bantu seyisebenza ngoku. I'm not sure ke kwabanye abafikayo. Yeah. Usisa ndam-advisa man ungabi nabala, ungabi ne-branch. Makangabi ne-branch usiza. Hlala unjeya, Yeah. uqhubeke uphushe umculo wakho. Ifuna umuntu Okay. onentliziyo oyazi into ayifunayo. Yeah. Otherwise Kumitheni awuzulenza ixesha. Kanti baninzi abantu apha, udilana nabantu abaninzi, abantu abadala, yonke laa nto, ininzi into ephaa. So funeka ube kanti ungumntu oyi-understandayo laa situation. And i-disadvantage ke ngokwicala losisa abatsha abasafika. Okay. Uyabo? Mhlawumbi ke ixesha lihamba naye angabe uyazenzela ibranch xa seyefundile into ezininzi emculweni. But ke uyafunda kum because ndiyambalisela into ezininzi ezenzekayo into yoba le indibethe ngolu hlobo mna ngase kungabethakali ngeli hlobo ndibethakele ngalo. Okay. hopefully noba uyafunda. Yes. Yeah, ngobana bazobuhamba nabo ngaPaymont. Uzobe khona usisaketile, uMalibongwe Mzingayi. Yho baninzi nee-artists phantse zonke ezaseMonti. Because laa branch yam iphaa ndithe mayijonge i-artist ngokwayo ezaziyo because mhlawumbi ezinye ndingangazazi mna ndithathe ezindizaziyo. So apha eCape Town zawuhlala nokhona umfana kuthiwa nguGeorge Yeza, noSisa, noMalibongwe. Then siyodibana nababhemi ke ngophaa e-East London. Asikhangele lona ukweli cala. Usemnxebeni, hayi. Na kutsho nathi? Moja kanjani? Molweni. Tato. Ndikhona. Ude wandifumana. Inoba sawuzambhuka for i-40th. Please. Bro, unofoni kodwa zwe? Kaloku khona kuqala ubomi phaa. Uqala ubomi phaa. Uthi? Oh, Matsana. Hello. Oh man, ndiyabulela kakhulu. Ndiyabulela kakhulu futhi. Enkosi bhuti, inkosi kakhulu, enjoy. Shatato, unofoni umhlaba uncumile kazayi. Uthi ndadla. Ya mhlaba uyawinka yaqonqa umnyaka. Akho nto inkulu ngenoba uzoculelwa yimvumi kwi-birthday yakho sobantu. Hayi ndayazi bona isikhala somnxebeni. Hayi. Sigrand right Costa. Mfine. Nam ndifuna bandikhela inxiwa phaa kuCendane. Please, yeah. Ubumfine. Uyaqha Tshona Xoli. ve. Ya untywilile phansi kwamanzi.